Shalom baa ku sisa. Tide i video di mi o meki, a nango over kina. Ya, kina, sonson yu mag nyan. Ya, gaanse den sma di e taki den sei Christen. Den nango a keiki, den taki den ta volg Christus. No, un meni so skiifi a i buku aki, den á ta hoi de. Ma efu i ta volg Christus no, i musu hoi, i musu wooko ku wan skiifi a i buku. Na san i pastor piki yu of i pastores kon dada yu. Maakt niet uit un meni yari i nango a keiki. No, maakt niet uit un meni yari i de a keiki, i feni taki taa, i fasi fa mi ta dini Gadu aki, mi de a juiste pasi. A nango so di baa, a nango so di sisa. I si? Want kaba fu en te i dede, i daka di yu o opo. Na ande i problemi o de. Na ande Gadu o piki taa komoto a mi fesi, mi á sabi yu. En be fa i de aki, efu i ta dini, efu i ta volg Christus, yu á musu luku a fysiek soni, yu á musu luku a wonder soni, i mag focus den soni de, maar a musu de wan soni san i ta focus iseefi. Taa bika mi nango un meni yari a keiki, mi ta swaki, of i bo anda ka te mi hakisi, of te mi begi, no, mi ta feni soni na ande. Yu á musu luku a den soni de. A di buku a skiifi taki Gadu taa, mi ta blesi den ogii atiwan ku den bunu atiwan tu. Mi ta solugu da den bunu atiwan ku den ogii atiwan tu, bika en be e hii libistembe. No, efu i ta luku a den soni de, no, yu á o dini Gadu volgens di buku. Bika dori i soni de, un meni sma di e taki den sei Christen, den á ta wooko volgens di buku, den feni taki taa, kande san ede den bunu poi. Den ta luku a wonder, i mag luku a wonder, ma efu i ta luku a wonder yu o lasi go. Salomo be de di moo gaan gudu sembe goon liba aki, di moo wijs sembe. Ma go leisi di verhaal fu en. A mi ta dini Gadu a juiste fasi moo. A lasi. A be de a e lasi pasi. En a dede na en sondu. No, te i daka dag des oordeel, di a opo no, a e faya o go, bika a be sabi. Ma a libi fu en be nango bunu. A libi doo 50 zoveel jaar of 50, a libi doo gudu, blesi. Ma Gadu á be de ku en moo. En be yu á musu ta volg a fysiek soni. Go volgens di buku. Efu i ta volg Christus, go volgens di buku. No, wi o leisi den wet aki san a da den Israeliten, di volk fu en, den 12 lo fu en a da den. Ma fa mi ta lei taa wi baakaman da den Israeliten, go no, go leisi di buku Deuteronomie 28, Leviticus 26. Mi be o meni video. Oké? No, go leisi en, wi da di volk fu en. Ya? No, efu i ta volg Christus, a piki den Israeliten taki taa un musu hoi den wet fu en. Anda den woto foluku den wet fu en aki, den woto nasi, anda den wet fu en, be den á sa den wet fu en. No, di Europeaan of den woto nasi den ta kon piki taa yu á musu hoi den wet. Ma yu altijd de gaan sma fu hoi den wet aki, omdat always a de a wi. I si fa u lasi wisi a paaya wan hii goon liba a saafu, u lasi geschiedenis fu, ma toch a buten a wi yeye. Taa u musu hoi den wet aki, u musu hoi den kina aki. Den Europeaan, den woto foluku, den á sa den kina aki. Dus den á fa den sa kon lei en, den á sabi. Gadu taa en fa den sa kon preiki da en, den á sa en wortu, en na manda den Europeaan, na Gadu e manda den. Un meni en den lei fu den Europeaan, en den ta da unu a den keiki. Hii den pastores ku den pastor aki tu a den soni den keiki. Maakt niet uit un pe of den ta hoi sabat of maakt niet uit un pe na un se den de. Fu den wetiman den te den lei den ta lei unu. En den hii den soni, hii den christendom a e sem pasi den de. Wisi di den o kon taki taa mi bunu moo yu, a di sem pasi den de, te i bestudeer den, a di sem pasi den de, se nango. I si? No, efu i ta volg Christus, i musu libi volgens en. Oké? Wi den Israeliten, u musu toon na go hoi den kina fu baka, den kina fu bunu. Den baka en kon piki u taa u á musu hoi den moo, u musu hoi di kina u de baka, di weti Yesus u de. Ma u musu hoi di kina fu di baaka Kristus fu baka, di ta gi wi sikiifi a Openbaring ku Daniel. Ya? No, wi o go leisi tide. Efu i ta volg Kristus, i musu hoi den kina aki. Kristus á kon dede da yu taki taa yu á musu hoi den kina moo. Ma a kon dede da yu fu vervul a sikiifi a Oude Testament. A kon dede da yu fu da yu genade taa te i struikel, i bigin opnieuw baka. Ma a kon dede da yu taki taa yu á kina hoi moo, taa i sa nyan hii soni a i goon liba. Na tu, den pastor ku den pastores tan mini soni, na Gadu e manda den falsi profeiti. I si? Ma a toobi sma tan be fowtu. No hen ben e taigi yu, boskopu aki yu musu biya, no yu lei den sma di juiste fasi fa a musu go, yu mus lei den sma ini sikiifi a di Bijbel buku. Yu e taki yu ta follow Kristus, yu mus go volgens di buku, efu so lasi yu ta lasi yu ten. Yu ta lasi yu ten, yu ta pee keiki. Keiki yu ta pee, yu ta hoi yusei a spowtu. No wi o leisi over den kina aki a buku Leviticus 11. Ya? No wi o leisi 11, 1 go miti 12, no wi o dyombo go a 43 go miti 46. Masra taigi Moses nanga Aaron taki: Taigi den sma fu Israel taki, dus den Israeliten a dati kina aki. Den woto nasi, den á sabi kina aki, en ben den á sa kon lei yu over den kina aki. Hii den woto nasi tu tan nyan den soni san Gadu taawan mag nyan. Èn fu u gaansa u de busikondee, den e kon tan nyan den soni na ande, u lei en fu den woto nasi. Hen u disa den kina fu, hen u go tan nyan san den woto nasi tan nyan. Ya? Fu ala den meti na grontapu, disi na den wan di un kan nyan. Hii den meti a e go liba tu. No den disi un mag nyan uit den meti de. Na hii den tu un ben fu nyan. Na hii den tu un ben fu nyan, mi o da unu wantu san un mag nyan. Oké, un kan nyan ala meti di fesifutu priti na tu. Den fesifutu no mus priti afu nomo. Èn den mus de meti di e nyan, dan baka dati den e kow en a nyanyan fu a di fu tu leisi. Dus den meti san un mag nyan, di fesifutu de, a musu paati a tu, kuma kaw meti, i kaw to, efu a futu fu en paati a tu. Plus den meti aki den musu tan herkow, den musu tan nyan tu pasi, gaasi u de, herkow den taki a de to meti. Èn kaw meti ku den oto tan mi o leisi den dadelijk. No, di fesifutu den musu paati a tu, plus den musu tan nyan gaasi. Di den un mag nyan. Ya. Meti di e kow den nyanyan fu a di fu tu leisi, ma di no fesifutu no priti na tu, un no sa nyan. Meti di fesifutu priti na tu, ma di no e kow den nyanyan fu a di fu tu leisi, un no sa nyan tu. Un no sa nyan a kameel. Dus a taki baka, meti di fesifutu de paati a tu, ma den á tan nyan gaasi, yu á mag nyan en. Meti di tan nyan gaasi, ma di fesifutu fu en á paati a tu, yu á mag nyan en. Dus den meti san yu mag nyan, soso i futu fu en musu paati a tu, plus a musu nyan gaasi. Dan yu mag nyan. No a sikiifi aki di kameel, un no sa nyan a kameel. Bika a e kow en a e kow a nyanyan fu a di fu tu leisi. Ma a fesifutu no priti, dus di kameel, a tan nyan gaasi, wan herkow a de a kameel. Ma di fesifutu fu en á paati a tu, a de wan blok. Dus kuma di kameel futu de gewoon wan blok. Ya? Dati meki un no mus si en leki wan meti di no krin ini Gadu ai. I kameel yu á mag nyan en, a bunu a Gadu woyo, a onrein. A klipdas srefi e kow a nyanyan fu a di fu tu leisi. Ma a fesifutu no priti. Un no mus si en leki wan meti di no krin ini Gadu ai. Èn i klipdas aki, mi á sa wan meti da i klipdas aki. Ma hen sei tu, a srefi e kow, a tan herkow tu, ma i fesifutu fu en á paati a tu, no, yu á mag si en kuma wan rein meti, yu á mag nyan en. Kina disi. 6. A hei srefi, di hei to, e kow a nyanyan fu a di fu tu leisi. Ma a fesifutu no priti, dus di hei. Efu a tan nyan di a tan herkow, ma i fesifutu fu en á paati a tu. Un no mus si en leki wan meti di no krin ini Gadu ai. Dus yu á mus taki tan i meti aki krin, a onrein. A agu fesifutu priti tru tu, tru tru. Di hagu fesifutu paati a tu, èn di hagu den kai favoriet u busikondee. Hagu wan onrein meti di de fa un meni fu tan hei bun, un meni sikisiki, yu á ta fusutan da i siki na ande hagu meti, hagu meti á mbei fu nyan. Yu á mag nyan hagu meti, yu á mag nyan adingo, yu á mag nyan kokoni, yu á mag nyan den meti kuma fa a taki aki den fesifutu paati a tu. Den fesifutu paati a tu, ma den á tan nyan gaasi, yu á mag nyan den. Of den tan nyan gaasi, ma di futu den á paati a tu. Yu á mag nyan den. Di hagu, Futu fu en paati a tu, ma a no tan nyan gasi. Bun a mag nyan en. Di kokoni, a tan nyan gasi, ma di futu fu en a paati a tu, yu á mag nyan en. Den soni de, den ta daai siki. Gadu be de en beti na nen fu du woto soni a e goon liba, a be de fu libisama e nyan go a e sinki dendu. A be de fu den krin goon liba. Ya, a no priti a afu, di agu tu. A no priti afu nomo. Ma a no e kow, a agu fesi futu priti tru tru. A no priti afu nomo. Dus di agu futu a paati a wan, a paati a tru tu, a tru tru, mi suku ma a dii tu. Suku ma a dii, ma di agu futu. San fa agu futu, fesi futu mbei. Ma a no e kow en a nyan. Oké, go doo baka. Dus a agu fesi futu priti tru tru. A no priti afu nomo. Ma a no e kow en a nyanyan, en nyanyan fu a dii futu leisi. Un no mu si en leki wan meti di no krin ini Gadu ain. Dus yu agu, maakt niet uit fa yu e taki en leki wan gelovige sma, christen. Yu á mag nyan en. Maakt niet uit efu yu biibi taki Kristus kon dede, da efu yu dede, na tu, soni pastor de tan, i pastor di piki soni de, falsi pastor di de, of alleen fu wan woto falsi, wan ya kon na dai, na tu, na Gadu e manda i sma de, yu á mag nyan en agu, agu onrein, kina di de. Oké? A busikondee no, omeni fu di busi agu, gaanse fu wi á mag nyan en, kina di de. Ma Saamaka liyo, den tan be e deesi a tapu kina. No so, omeni sma a Saamaka liyo kon tan nyan den soni na den, plus Dyuka liyo ook tu. Ma den soni de kina di de. Ma den tan be e deesi nono, kuma e ya kina wan soni i tan nyan en no, soni á tan du i. Ma gaanse o den sma a busikondee, a Saamaka liyo, te den nyan den soni de, den tan swaki, den tan beta hati, den sinki den tan kumutu, soni tan kumutu a den sinki. Fiti yu á mag nyan en, onrein, kina fu di de. I si? 8, un no sa nyan den meti disi, èn un no sa fasi a dede skin fu den. Un no mu si den leki meti di no krin ini Gadu ain. Yu á mag panya den dede sinki sei. Ma disi na di genade o Kristus. I si? Kristus ben mus kon fu kon vervul. Te u genade. Bika na a kisi e wisi, yu á tan nyan den meti aki, ma i si i go a wenke, no, i go bai of i go a slager. Den o buta vanaf te den no e check en luku. Di onrein meti tu, den o buta en, a e rein wan banja. E yu o go bai kaw, desnoods den buta di kokoni ne en banja. Ma den o buta wan onrein meti di a mag nyan, den o moksi en, en volgens di wet a onrein. Wisi kaw de sei a onrein, a moksi ku di de, a moksi, dus hen ku di de, a moksi ku di de kanu a onrein. Ma di de den kai genade o Kristus di a kon da u. E a be kon, no wan sma be o lei a goon liba moro, bika u mus hoi den wet, ma kaba fu en, tori genade fu en hii u tu o mbe en, ma i mus hoi den wet. Ma yu á mus tan hoi den wet taki no, i meni taki tan doo e tan hoi den no, hen o mbe i feni te go libi, nono. Bika kaba fu en u de onrein eti. Ma doo di bunu ati fu en wi o mbe en, e i du i moiti fu hoi den geboden. Ma e yu á hoi den, yu á meni taki tan yu o go a tu. Yu o mbe en go a, yu o feni te go libi. Yu á o sa feni te go libi. I pastor fu i mindii soni da i. I pastores fu i mindii soni da i. Na mindii soni, ma a kon da mindii soni. A, fa i taki? A wan mindii, a kon na da i wan falsi boskopu. Ya? Oké, 9. Fu ala den meti di e libi ini watra, disi wi o leisi, den ta libi a ini se dendu, a watra dendu. Disi na den wan di un kan nyan. Un kan nyan ala sani di e libi na ini watra. Un sa nyan hii den soni san de a ini watra dendu, a o piki un andi un mag nyan ini watra. Ini den se nanga ini den liba di abi fen nanga buba. Hii den soni san libi a watra dendu, a kiiki, a liyo, ze, den san fen, fen tu, i fisi ku kakisa. Den wi mag nyan. Fisi di a kakisa ku fen, den wi mag nyan. Ya? Wi o go leisi moo fara. Ma ala den sani di e libi ini den se nanga ini den liba, pikinwan nanga den bigiwan, di no abi fen nanga buba, sa de wan gronsikin sani gi yu. Dus fisi di sinki galati, di a kakisa, ofu di a fen, yu á mag nyan den. Galati fisi o, yu á mag nyan den. A busikondee no, gaanse o den sma de te de a busikondee. Galatafisi den kai den kina. Èn fa den maisi den kai den kina. Èn fa den kai fisi na den baka. Sipai den kina. Hii den fisi kwenkwen den kina. Hii den fisi den Galati sikin fisi den á kakisa. Ofu den á kakisa. Den á fen, ofu den tan fen ma den á kakisa. Den onrein. En be umeni sembe fu den sembe a Samakali ofu buskondre. Te den nyan den fisi na den, son ta kmoto a den sikin. Di a dingo sei tu. Á kakisa. Okei? Na fisi kakisa di de. Á abi feni. Yu á mag nyan en soni, a dingo. Da basuwata hala kpakpa en di de. Ya, di a hala kpakpa, di ta di a droogte. No, a dingo, da watabasu, sorry, watabasu hala kpakpa. Go onderzoek en luku. Wi á mag nyan a dingo. Ya fu disi, enke dini Kristus, ya fu disi a den soni na de. Den soni na de, di vlees soni en di de. Di vlees fi en kan du den soni de, ma i sa disi a de. I sa disi a de, den soni de kina, baakaman, wi á mag nyan den soni de, en be u tan swaki so. Den oto nasi o mag nyan den, soni a ondoo de. Bika Gadu á meki verbond ku den. Ma e go nyan den, den o swaki, den o daai siki. Okei? Dus wi á mag nyan den soni na den. Den mus de wan groskin sani gi unu. Un no sa nyan a meti fu den èn un mus fisti gi den gi a dedeskin fu den. 12. Ala sani di e libi na ini watra, di no abi fen nanga buba, sa de wan groskin sani gi unu. Yu á mag nyan, a mu de wan groskin soni, da yu á mag nyan en. Now u dyombo go a 34, a 43. Dyombo go a vers 43 go leisi doo 46. Sorgu taki unsrefi no tron wan groskin sani fu doti unsrefi ini Gado ai nanga wan fu den meti disi. E i ta nyan den, i ta sungu isei sinki. E i nango, e ya ta hoi den kina ki, i ta sungu isei sinki. Maakt niet uit, want gaanse fu den Kristus den o kon dati fa den sabi Kristus, yu kan luku na Kristus den sabi, èn mi sabi taki gaanse fu unu. Te un ta taki Kristus no di weti, wan hen un ta taki. No, inderdaad, di den hen i ta dini. Ma na du i buku aki, bika du i buku aki a kina. Ya, dus wi á mus go sungu i sinki ku den soni aki. 44. Bika mi na Masra un Gado. Hen da Masra, di Gado Israel. Ya, den wortu volk mag dini en ook tu. Ma hen da i Gado Israel. Oké, a meki verbond ku den te a bigin te nanga einde, i buku aki nango over Israëlieten. Ya? Bika mi na Masra un Gado, un mus santa, bika mi santa. Un no du doti unsrefi nanga den meti disi di e kroipi na gron. Bika yu á mus sungu isei ku den meti di e ta hai a bee, ta hai ku bee a gron. Sindeki, sindeki, den soni na den alagisa. Yu á mag nyan den. Di a wayamaka sei, yu á mag nyan a wayamaka. Yu á mag nyan a wayamaka. Ma fa mi taki, di den meti san yu ta nyan gaasi, san den futu paati a tu, den meti den mag nyan, den ta de a de, bo ta de a droogte. Oké, a watabasu, den wan san a kakisa ku fen, den mag nyan. Hii den oto wan den á mag nyan den. Den fow sei tu. I go no e man o leisi den fow. Ma leisi hii buku aki, na o piki den fow ku den fow san yu á mag nyan. Yu o leisi den fow san yu á mag nyan. Want gala, i buku aki abi 47 vers. So du wantu oto sani ook tu, wantu Bijbel, wantu tekst ook tu. Ya? Dus go no e leisi hii buku, no yu o leisi ook tu den fow sortu yu á mag nyan. Ya? Doksa sei yu á mag nyan doksa, i sa mag nyan fow, ma yu á mag nyan doksa. Go leisi, yu á mag nyan patupatu. Go leisi, no yu o si. Ya? 45. Bika mi na Masra di puru unu na ini Egipte kondre fu kan de unu Gado. Un mus santa, bika mi santa. E i ta dini Gado, i mus heilig, bika en sei heilig. Yu á sa ta du den soni aki, no e feni taki i santa yu ede a i sinki. Na i santa yu ede a i sinki. Wi o leisi dadelijk on pe yu ede a i sinki. Oké. Now wi go a i buku Genesis hoofdstuk 7. Bika gaanse sma ta meni taki taa den wet fu nyan den kina na den tu san mi leisi de, no, taki taa opeens a bigin, no, no. Hii den wet san Kristus, di p'pa bo taki Kristus, bika Kristus en de a bigin. Ya, di P'pa noiti un si di P'pa wan, di noiti, Kristus seefi piki un taki noiti un si di P'pa wan naki ofu yeye en sten. Dus di Gadu vanaf bigin te nanga einde o ta deal ku anga Kristus en dede. A skiifi a ini buku Openbaring, a di laatste hoofdstuk, ta pas te a di achtste dag te Kristus regeri 1000 yari kaba, no a o de a di P'pa di koninkrijk. No, ini daka yu e de kai eerste daka di wi o si di P'pa, no wi o yee en sten. Oké? Wi á si di P'pa noiti, wi á fan ku di P'pa noiti. Ku Kristus al die tijd, un bita fa a di Oude Testament abi den Gadu, hën a di Nieuw Testament hën a buta hën godheid a wan sei, hën a tei vorm fu wan libisma fu kon dede da Israel fu den sa kon baka a dendu. Ya? No, hii den soni aki, den wi e taki, den soni aki bi de a bigi kaa. Den bi de a bigi. Soni mbei a den buku Exodus, bo taki di mi leisi Leviticus, dan na den soni mbei a bo taki a buta en fasti, omdat di a kisi wan volk, hën a da den volk fi en di wet, ma den wet aki bi de sensi a bigi. Sabat bi de sensi a bigi. Fu nyan rein ku onrein soni bi de sensi a bigi. Abel, un pe en beti abi offer da Gadu. Skapu abi offer da Gadu to. Rein beti dede. Dus sensi bigi den soni aki bi de. Di Adam ku Eva dede sondu, a dede sondu. Fu un beti kakisa, un pe kakisa, un beti kakisa abi si dadi. Rein beti kakisa, hën abi si dadi. Di kakisa fi en hën a dadi fu den bisi, fu tapu a den sinki. Si, no, wi o leisi baka, wi o leisi even Genesis. Ya, wi o leisi Genesis. Genesis hoofdstuk 7. Wi o leisi vers 1 go miti 3. Da Masra taigi Noa taki: Go ini a boto, yu nanga den ososma fu yu. Bika mi si taki yu na a enkri bun sma na mindri fu ala tra sma. I sem soni aki o pasa baka. Kaba a ini daka, mi o go einde, kuma fa Gadu da Noa ku i famii fi en genade, genade a dade. Na taki den bi perfect, ma den bi ta du hën wil, hën bi a dade genade. No, so Gadu si o da genade. Umen dusu sma bi de a i goon liba, miliyun miliyun. Aiti sëmbë no a puu. Èn i sem soni no nango doo. Umen sma ta de ta dini Kristus, aki ta kai den sei gelovige. Kaba fu en wan pikinso overblijfsel no Gadu o tei, bika gaan so di an ta dini Gadu volgens di buku, den ta du san den pastor taki dati hën den ta du. Umen un de nango a keiki fu sëmbë ta siki den kuma heilig sëmbë. Te i si den, o, sëmbë de nango a keiki, muyee, i womi de, muyee de nango a keiki, gaan keiki sëmbë di de, i womi na den gaan keiki sëmbë. O, mi soni den sëmbë nango a keiki. Hën be gaan so den sëmbë aki, te i si den, den direct den o bigi fan over Gadu, Gadu soni. Ma te i hai buku tyako no den kule, no den toon feyanti man fi i. I si? No, wi o leisi go. No, i sem soni aki o pasa baka. Ma i pasi aki Gadu a on vernietig i goon liba ku wata moo, ku faya. Tu, fu ala meti di libisma kan nyan, bika na kon taki mi ta koti, ma goon liba lee wi. Kristendom lee wi taki taa hii den meti san go a i boto dendu tu, tutu fu den. Wan womi wan, wan muyee, ma wi o leisi san di buku taki. Oké, fu ala meti di libisma kan nyan, den meti san libisma mag nyan, a Genesis u de, wi á go a Leviticus. Eerst Genesis, later Leviticus kon. Fu ala meti di libisma kan nyan, èn di den kan tyari leki offerandi gi Gado. Den meti san libisma mag nyan, plus den wan san den tyari offerandi da Gadu, toch? Yu mus teki seibi wan man wan nanga seibi uman wan. A no be a tei den meti, den rein meti aki moo hila. Den meti te libisma mag nyan, den meti na den so a de a Leviticus 11. No, a taki taa den wan san libisma mag nyan, i musu tei 11, bika libisma, den rein meti, libisma o nyan den moo hila, den rein meti mus moo hila, bika libisma, den mbei fu libisma nyan. Plus den mu ta offer den da Gadu owktu, hën be a buta moo hila. I si, a buta seibi womi, seibi muyee, na tutu fu wan, fa keiki lee wi. Ma den rein meti, seibi muyee wan ku seibi womi wan mag go a i boto. I si, fu ala meti di libisma no man nyan, èn di den no man gi Gado leki offerandi. Dus den onrein meti san mi leisi a Leviticus, da den meti san ta waka, den dede liba, bika soso meti u mag tyari kuma offerandi da Gado. Na fisi, ma meti. No, den onrein meti san mi leisi taki taa wan mag nyan. No, den di na de, ya mag, den sa offer den da Gadu owktu. San yu á mag nyan, yu á mag offer en na Gadu. I si? Gadu a taki taki a ke fu u kuma, a ke fu u kon kuma hemi, en be ata. Train wi fu u kon kuma hemi. No, a de a ini wan wet, met andere woorden, hensi a ta hoi wet na den owktu. I si? Oké, fu ala meti di libisma no man nyan, èn di den no man gi Gado leki offerandi, yu mus teki wan manwan nanga wan umawan nomo. Dus den onrein meti, wan wowman ku wan muyee, wan tu de nanga wan boto, a e boto den tu fu den musu tei. Wan wowman ku wan muyee, wan bigi libisma, a o nyan den meti de plus yu á sa tyari den kuma offerandi na Gadu. Ma den wan san u mag nyan, seibi. I si? Seibi, om seibi. I si? Keiki lewi taki tan wan wowman ku wan muyee wan fu wi den meti sortu, nei. Den rein wan seibi, den onrein wan tu. Wan wowman ku wan muyee wan. Ya, den rein wan, seibi wowman ku seibi muyee wan. Dus na aki dati taki tan wi musu hoi den wet aki. Na bigi, na Leviticus a den bigi bestaan. Sensi a bigi. Sensi Genesis bigi, den bigi bestaan. Ya? So, now bo go leisi buku Job, hoofdstuk 14, vers 4. En kuma fa mi taki na ya a bigi, Gadu be da u fruit, den soni di u be mag nyan, fruit. Ku, ya, den zaad, yu go liba, fruit, gruntu, den soni di u be tan nyan a bigi, ma di Adam en Eva den sondu, ya bu tan beti. Ma a be onderscheid, a di u mag nyan ku a di u á mag nyan. Oké, now u go leisi buku Job, hoofdstuk 14, vers 4. Suma sa man puru wan sani di krin ini wan sani di no krin? No wan sma. No wan sembe sa go now e taki tan den kina meti na den taki tan a ná kina di de. Yu á sa go now e taki tan hagumbeti, wi mag nyan hagumbeti. Ya, na wan libisma ansa be onderscheid de. Libisma ansa te di kaw meti now a taki tan i kina meti en di de. Libisma ansa du i soni de, Gadu hen buti en wet en so den musu tan. En andi den pastor du, ku den pastores. I se, i soni aki hen den du, ma Gadu ta libisma, a sikiifi a i buku Job ta libisma ansa du i soni de. Ma hen i soni aki den du a den keiki. I keiki piki taki tan i mag nyan hagu. E i begi ne en now i mag nyan mi. Ma na so a i buku taki, i meti na ande kina di de, yu á mag nyan mi. Yu á sa mbei wan onrein beti toon rein beti. Yu á mag, yu á sa du i soni, na tan yu á mag, ma yu á sa du en. Ande mogelijk. Soso Gadu wan abi makti fu du en. Dus, e yee, tan yee boskopu aki, tu we hii den onrein soni de puu a i kasi. E so yu á o mbei en. Yu á sa begi ne en, now i taki tan a sa, Gadu o seigeni en da i nono wan rein, wan onrein beti tan yu á tan onrein. Ma now e i begi un meni pasi. Anta verander toon rein beti. Wan rein beti hen i musu nyan, hen i musu bai now i boi now i begi bika hii den beti aki tu. Ma now efu den rein of den á onrein, den ta du un meni soni ku den beti aki, den ta spoiti un meni soni go a den beti aki. Fu den kii wi. Libisma. No, hen be maak niet uit, e i go bai rein beti, i go bai kaw beti, of i go bai skapu beti, kabita, den beti san u mag nyan, i go bai den. I si? I go bai busikaw, den lon beti na ande. Dyanga futu, den lon beti de, i go bai den. I musu begi ne en bifo i nyan mi. Te i boi en i musu begi. Be Gadu puu i den sunju ne en liba da i tu. Fi yu á swaki, soni á musu du i. Ma yu á sa go bai di hagumbeti, di garnalen, a dingo sasa, a kaabu, galatifisi, den soni na ande, logoso, maasi, sipai, kwenkwen, fa den kai di na ande baka, wayamaka. Hii den soni na ande tu, no e go boi den, no e taki tan no, Gadu blesi den da mi. Anta blesi, a tata onrein. No, wi o go leisi di buku 1 Timotheus hoofdstuk 4, bika na aki, gaanse den sma di e taki a den sei kristen, na aki den low kondre taki tan i mag begi ne en, wi o leisi san di buku taki. 1 Timotheus hoofdstuk 4 vers 1 tot 5 wi o leisi. Ya, ma a yeye e taki krin taki na den, ma na hii en tu mi o focus a wantu tekst no. Ya, ma a yeye e taki krin taki na den kibri kri boi dei so sma o gwe libi a bribi, en i biibi aki den anta biibi san sikiifi a i buku de no. Den no go odi a keiki, ma den no go kwinsi a sikiifi a buku, ma nanga en leisi en, dati den a on ten. En den kai, no, wi o leisi yeye aki, yeye de a den baka. Den á ta biibi a buku, ma den taa den nango a keiki, ma den á ta biibi a buku. Den o bribi den yeye di e kori sma, èn den o bribi sani san takru yeye e leri den. Èn i lei aki taa i mag nyan onrein beti. Takru yeye hen ta lei lei na den, na fu Gadu. Taa yu á mag hoi den wet u Gadu. Takru yeye hen ta lei lei na fu Gadu. Wi musu hoi den wet, bika Gadu o oordeel wi, ma kaba fu en, door di genade fu en, di barmhartigheid fu en, ku di bunu ati fu en, hen wi o mbei. Bika wi kma fa mi taki de, winsi fa hoi den wet aki o, te i kaba i ta hoi den kina aki, wi tan onrein na en fesi, bika wi á perfect. Na taki taa fi perfect, perfect, a taki taa fi i nango no i tan du i sem soni. Ma kma fa mi leg uit over i mbeti, den taa e yu o go a wenki aki, den taa te i di onrein beti, di hagu no den o buti en kande a e skapu banja. No, volgens di wet no i zondu kaa. Ma a den sonde Gadu taa da o paadon, a den sortu sonde Gadu taa da e paadon. Fa i sabi a de aki, kande bijvoorbeeld, kande i ta wooko, yu á ta wooko a saba. Ma i wooko fi i piki taa i musu go wooko, so den o puu yu a wooko. No, yu o di sani di a Gadu man no e go wooko. No, a den soni na den Gadu taa da e genade. En be i musu betrek Gadu a i libi fi i. A bepaalde den piki piki soni aki, no, Gadu taa da e genade. I si? No so, oké. Mi leisi go doo, hen takru leri den. Den leri disi e kmopo fu sma di e du leki den santa, kma fa mi taki de. Den falsi lei aki, den ta kmuntu den sembe, den ta kai santa, den ta kai den seei keikiman, biibiman, den te de a keiki wosu. Ta Here, Here, Yesus, Yesus, ten deti. Ma den á ta biibi buku aki. Den ta biibi alleen a den pastor taki dati, en den ta tei, ma den á ta go volgens di buku aki. Te i go bestuderi buku aki, no i ta sabi precies. A be ta dini Gadu kon, a be ta dini Gadu. Ma e yu á ta lei buku aki, no, yu o biibi hii sma o kon ta taki Yesus, Yesus soni ku i. Ma e i ta leisi buku aki, fa i si den bigin sabi precies taa disi da wan di ta peri sei santaman. Ta peri en sei biibiman. Oké, ma na soso lei den lei. Den leri disi e kmopo fu sma di e du leki den santa, ma na soso lei den lei èn na so den tapu a sten fu den konsensi. Dus den ta mindi soni èn so den ta, i sabi konsensi fonfon ta fon den tu, want gaan so den keikiman aki, den sabi tu we, en be te i bigin ta leisi i Bijbel dati. No, direct den ta verander, den ta toon feyantiman fu en, di konsensi fonfon a ta fon den, den sabi taa san i ta taki dati na den tu, ma den á onten en. I si? Dus den sabi en, omdat Gadu, meni fu un, maakt niet uit, e yu á sabi Bijbel aki. Ku di pakisei fi i di i ta du bepaalde soni ku en, Gadu o oordeel yu. Èn hii sembe a e gon liba aki, ofu yu á sabi Bijbel aki, ma hii den soni di den wet san Gadu sikiifi aki, den kina san sikiifi aki, yu libisma te i ta du den soni aki, i ta du den tyubityubi. Senta a kisi hen den kai, na den sma soni ta piki taa yu á mag du den, no, Gadu o oordeel yu volgens di pakisei fi i, dan winsi yu á sabi Bijbel aki, a o oordeel volgens yu pakisei. Dus winsi yu á ke hoi den wet aki o, ofu yu ke hoi den, ofu yu á ke hoi den, Gadu o oordeel yu nomo nomo. Yu á sa, a o oordeel yu, yu á kule, yu á sa kule den, a o oordeel yu. 3, den e leri taki sma no mus trow, èn taki den no mus nyan ala sani. Èn i lei aki den ta piki taa yu á mag trow. Oké? Den katoliki keiki ta lei taa yu á mag trow. Oké? Èn wan lei de baka taki taa, den ta lei taki taa den no mus nyan ala sani. Den ta lei taa yu á mag nyan hii soni tu. Èn den kresten lowku aki no den o taki taa luku, dus i mag nyan onrein, i mag nyan kina. Nono, na i soni den á ta taki. Bika wan lei de inderdaad, a e bewustwording aki taa u baakaman da Israel. No, u meni lei de, den ta lei taa yu á mag nyan, yu á mag nyan no wan beti sei, guluntu wan i mag nyan. Den ta lei taa e i nyan beti yu o go a hel, ma na so a buku taki, Gadu buta beti, ma a mbei a de san u mag nyan èn san u á mag nyan. E wan baka de vegetarisch, omdat a kisi fu de vegetarisch, tan nyan guluntu wan, froktu wan, di de hen keuze, Gadu o tei en tu. Ma yu á mag fu kon lei wan wortu wan di tan nyan beti, di tan nyan rein beti taki taa á mag nyan en. Mi sei tu, e mi tan nyan beti, mi tan nyan rein beti. Ma mi á fu go no mi go piki wan baa di tan nyan, di da vegetarisch, a tan nyan beti taki taa a musu nyan beti, e so Gadu o buta en, a o go a hel. Yu á mag du i soni, den de kai i da wan takru yeye hen di a e liba. Ma i mag nyan beti, ma Gadu mbei onderscheid tussen di den kina wan, den rein ku den onrein wan. Oké? Dus no, na a lei na de so, fa den Krestenman naki den loko no, den ta gebruik disi, na a sani di a buku taki. Oké. Èn e taki den no mus nyan ala sani. Ma na Gado meki den sani disi. Èn ala bribisma di kon ferstan a tru leri kan nyan den nanga tangi. Gado meki, a skrifi taki taa, dus a taki taa, ma na Gado meki den sani disi. Gado mbei hii den mbeti, a tu kuma fa u leisi a bigin. A Leviticus, a taa hii den mbeti san mbei a gron liba, a mbei de. Ma a mbei onderscheid tussen den onrein wan ku den rein wan. Ya? Èn ala bribisma di kon ferstan a tru leri kan nyan den nanga tangi. Èn i lei aki a abi en over den sembe, want nownow a e bo, kuma fa mi taki aki. Ma lei de taki taa, den ta lei taki taa ya mag nyan mbeti. I lei aki, a sani aki, a nango over den Kresten, a nango over di lei di den no taki taa, di taki taa ya mag nyan mbeti sei, i mus de vegetarisch. Ma na aki a ta lei taki taa luku, i mag nyan mbeti, i mag nyan mbeti, i biibi, yu, i ta biibi, i mag nyan mbeti, wan sembe vegetarisch, a ke de vegetarisch, a ke de vegetarisch. Ma i ta biibi taa i mag nyan mbeti, i ta biibi a i buku, bika a skrifi a i buku taa i mag nyan mbeti. No, di ta biibi ne, i mag nyan en, no, i begi ne liba. Kuma fa Kristus bi de aki, te den bi ta nyan, den bi ta begi a den nyan fu den liba. No, i musu begi precies so. Ya, a taki taa i musu go begi a onrein nyanyan, winsi i begi a wan hagu mbeti ofu a dingo ofu sasa, hii den soni de kaabu, a ta tan onrein. Ya mag nyan en. Bika ala sani san Gado meki bun. Hii soni san Gado mbei a i gron liba a kumunu. Te i leisi Genesis buku, a taki taa den paw bunu, den mbeti bunu, den fisi bunu, hii soni san mbei a i gron liba aki bunu. Sonu bunu, maan bunu, hii soni san mbei bunu. Maar hii soni abi en orde de. Fu hii soni san mbei a i gron liba aki, den abi wan doel. Den onrein mbeti aki, te i go du onderzoek, un meni den sei de wetenschappelijk bewezen taki taa hagu mbeti, a dingo, hii den soni na de tu, den mbei fu krin, den mbei fu krin den giftig soni de di a di aardbodem. Den fisi, den kakisa ku feni, den mbei fu krin di zeebodem. Ofu di kiki, ofu di kana se, den mbei fu krin di toko toko, den mbei fu krin di zeebodem. Den mbeti, kuma hagu mbeti, ku den oto oto wan, den ta nyan gasi, ma den futu á paati atu, ofu den futu paati atu, ma den á ta nyan gasi, den mbei fu krin di zeebodem. Na i zei di aarde, den mbei fu krin en. Den mbei, di gagu sinki bijvoorbeeld, anta suwa. Si fa i sinki anta suwa, i si. No, i den soni dati u siki, bika gaan san u den sembe fu di hagu mbeti, ya dan tan mbei spotu ku hagu mbeti ku a dingo. No, den soni den ta tyari siki, a i sinki, den ta tyari siki da yu. Den ta hei yu bun. Ta du men siki soni ku i, no, i ta feni taa sembe ta wisi yu, sembe ta siba yu, ma nei. I ta nyan onrein nyanyan di Gadu taki ya mag nyan go a i siki, ma i pastor piki taki taa i mag nyan en, e begi kii pastor fi i taki. A ta kii a fisi ka a i gron liba aki nownow. En a i dag des opstanding, na anda yu o dede, i tuutuu dede, bika a o opo yu, no, a o towe yu go a faya dendu. Omdat i taanga yesi. I si? Bika ala sani san Gado meki bun. Wi kan nyan ala sani solanga wi e taki Gado tangi te wi e nyan en. Hii soni, kuma fa mi taki, hii soni san Gado mbei bunu. Ma a mbei onderscheid tussen goed en kwaad. Den wan san a mbei onderscheid tussen den rein ku onrein. Den rein wan i musu begi ne en liba bifo nyan en, kuma fa mi taki. Gaan san u den mbeti aki, na gaan san hii den mbeti aki tu. Gluntu, fruit, hii soni san u ta nyan aki tu, wata sei, hii den soni aki tu, den ta vergif, den ta buta omen soni go a den fu kii wi kaba. No, e i ta biibi no, ma ni e i ta nyan rein, i musu begi a den fu Gadu reinig den da yu. Ma ya sa go te i di onrein soni, no, i begi ne en, no, i taki Gadu reinig, a onreinig. I ta siki, yu swaki. Yu siki o kisi. En i daka dag des opstanding, a o bunu da i. Baku sisa. So, wi o leisi Mateus hoofdstuk 8, 20, wi o leisi hoofdstuk 8, vers 28 go miti 34. Di Yesus doro na a brasei ini a kontren fu den sma fu Gadara, Tu man di ben abi takru yeye na den tapu waka kon miti en. Den man disi ben kmopo ini a berpe èn den ben ogri sote taki no wan sma no ben man psa drape. Dus te yu si lawman staati, no, yu sabi on pe yeye de a den liba. Gadu lati en tu taki takru yeye go a den liba. Èn yu ta zondu tegen, yu nango tegen Gadu geboden, takru yeye o kon a yu liba. Èn a fa u de hili a tumsi, te den hili a tumsi, no, yu o pii soni a gownya. Yu o tan libi a bepe. No, fa den tu sembe de aki, de aki. Den tu disi de aki. Omen sembe a taa takru yeye aki ya, omen sortu kategori. Gaansan u de tan ini a staati. Ma yu abi omen sembe aki den taa takru yeye aki. Den tan de gewoon aardig kuit, a sa de yu manu, a sa de yu muye, a sa de yu mii, a sa de hii sembe. Den á ta soi den sei. San fa yu o sabi den o, yu ta leisi buku aki, no, yu o soi yu o sabi den. Den ta de yu beste mati, ma te yu ta leisi buku aki so yu ta sabi taki den a takru yeye. Yu buku aki hen ta lok den puu. Dori yu buku aki yu ta sabi taki den a takru yeye. Di Kristus be kon aki, omen gaanse sma be nango a keiki, den be ta go a sabat keiki, den be a takru yeye a den liba. Dus na den sembe aki wan takru yeye, ma gaanse sembe aki, den a takru yeye a den liba. Yu á nango volgens di wortu Gadu aki, takru yeye hen ta fluister a yu yesi, be yu á ta hoi den. Yeye de hen ta tii yu. Tu yeye, tu sortu yeye no de. Yu a takru wan ku bunu wan. Yu nango tegen di wortu Gadu, takru yeye hen ta fluister a yu yesi. Yu ta du di welu Gadu, no, yu bunu yeye hen ta tii yu. Yu si? Oké. Èn den ben ogri, èn den ben ogri sote taki no wan sma no ben man psa drape. Dan den man bari taki: Yu manpikin fu Gado, san yu wani nanga unu? Dus den takru yeye aki den sabi. Èn be omen fu unu aki un lo go a den keiki, no, tan be den pastor ku den pastores aki ta kon ta piki unu soni fu yu toekomst, ta kon ta piki fa den profeteer. Den takru yeye aki den sa profeteer da yu owktu. Èn te yu leisi den verhaal u Kristus, fa den omen u de, den sma ku takru yeye a den keiki, den ta bai, den ta bigin ta profeteer taki ta ya, yu da di won mi u Gadu. Yu da Kristus di verlosser, den sa den soni na ande, ma den da takru yeye. Ma te yu ta leisi buku, no, yu o sabi precies. Èn mi fa mi de aki, mi ta focus a den soni de. Yu o kon profeteer, o kon piki mi soni, mi a fu sabi soni over mi toekomst. Gadu wan, fu Gadu wan mi ta accepteer en. Yu a fu kon piki mi soni over mi toekomst, fa yu sunya mi, fa yu o kon profeteer, o kon piki mi fa Gadu bless mi, mi a fu sabi. Mi Gadu hen ta bless mi, sabi taki mi Gadu ta bless mi, dus mi a fanowdu en fu yee en fu yu. On pe bunu Gadu o du da mi. Yu soni den ta lok omen sembe a den falsi leri aki, a den falsi leri aki. Den soni den omen fu unu de a den falsi keiki aki, wan sani komoto bigin un ta luku a den soni na ande. Den falsi yeye aki, den sabi san be da disi, den sabi taki Kristus en disi tu. Ma yu meni taki den ta volg en, den á ta du en wil. Yu si? Yu manpikin fu Gado, san yu wani nanga unu? Na kon yu kon dyaso fu piki pina wi fosi a ten doro? Dus den sani da yu lotu de. Den sabi taki den o go a yu faya, hen be den takru yeye aki, Satan, hen ku den takru yeye fi en. Den ta ligi a yu gon liba, bika den wani ke go a yu faya den du. Yu si? Krosbei fu drape wan bigi ipi agu ben e nyan. Den sma aki taki yu agu, den Israelita taki yu agu, yu á mag nyan agu, yu agu onrein. Luku andi Kristus o du. Ne den takru yeye begi Yesus taki: Efu yu o yagi unu puru na tapu den man, dan tangi tangi seni unu go na ini den agu. Fu andi be a piki di Kristus fu den man dati go a den agu. Bika den agu onrein meti. Agu, den onrein meti aki, onrein yeye en ta de a den liba. En be yu á mag nyan den. Te yu ta nyan den onrein meti aki, takru yeye seei ta tei a yu sikin owktu. Takru yeye ta tei a yu sikin, yu á mag nyan den. Kuma na aki da yu voorbeeld fi en. Den a den ya takru yeye taki tapu ta o go a den agu na ande, bika den á sa go a den rein meti. Den á sa go a den rein meti. Ma ete fa mi taki aki, nownow u ta libi aki, gaanse u den meti u ta nyan aki, o den ta moksi den. Wantu meti aki sa go no e go bai kaabita meti, ma e kaabita ofu di skapu meti de. Den sa moksi en ku agu sei da yu, want nownow so den ta mix den meti tu, den ta mix den meti soni aki, omen u den soni aki, den á be de a bigin. Omen u den meti sortu ta kon nownow aki, fisi sortu aki, den sma seei aki en creëer den soni na ande. Dus en ben musu begi ne en. En ben kaba fu en dori genade, o Kristus, we won ben en. Yu si, want en a musu oordeel u volgens den soni de wan un ben, ma en dati genade di a kon da u. Dati yu ta du yu best, ma na omdat yu perfect so mi o tei, omdat yu du yu best. Yu du yu uiterste best, meer kon je niet. Ya, dus heri a pikin den tan ben de puru den, ben de gwa, ben de yagi den gwa a den hagu. Den begi den tan, den begi Kristus tangi tan en. Yesus taigi den taki, kmopo fu dyaso. Dan den takru yeye kmopo na den man tapu go na ini den agu. Ne ala den agu lon saka fu a bergi go ini a mer. Dan den dede ini a watra, Gadu Kristus kii den. A buta den gwa a hagu, hen a ben de hagu soni no. Te den hagu na den no, den o go suku baka to. Den hagu, dan den o go suku sembe baka, o den go manipuleer fu go fluister fu hoi buta gevangen. Yu si? No, na aki, un meni Kristus, den taki ta, un meni Kristus, no, den o ta, no, no. Ma di Kristus dede, un mag nyan, ma yu soni de na tu we, e te nyan hagu meti yu o dede. E te nyan hagu meti yu o dai siki, plus yu dag des oordeel, a un bunu dai baku sisa. Yu takru yeye hen ta fluister a yesi. Oké? Ini a watra. Den man di ben e luku den agu lon gwe. Den lon go na ini a foto, dan den ferteri ala sani san den si. Sosrefi den ben psa nanga den man di ben abi den takru yeye na den tapu. Dan ala sma kmopo fu a foto go miti Yesus. Di den si en, den aksi en tangi tangi fu a gwe libi a kontren fu den. Omdat den sabi, den san ta pasa kaba, den sabi taki a womi aki fu Gadu. Den sabi taki a womi aki na wan zomaar womi, den piki en ta go en so gaan so den Kristen. Te den si taki ta sani ta kon dada den, volgens di wortu to den o buuse yu. Den o piki ta luku no a skifi a e buku ta wan mag discussieer ku u sei. Te den piki so en den kai, met andere woorden, go, yu á mu discussieer ku den, disi a de gewoon. Gadu o oordeel hii sembe a e gon libi aki, of yu ke hoi en wet of yu á ke hoi en. No, u go a e lasti buku no kaba. Ya, oké. No, u o leisi Yesaya 66, Yesaya 66, de 16 ku 6, vers 15, vers 15 go miti 17. En na aki e ke hoi de, ma u o leisi a ini buku taki. Yu soni aki á mu pasa san u o leisi aki eti. De lasti daka. Oké? Bika yere, Masra e kon ini wan faya. Den feti wagi fu en leki, den feti wagi fu en leki wan bun tranga winti. A e kon faya faya fu lusu en ati, a atibron fu en. A e kon fu strafu nanga faya. En kuma fa a skifi a bigi, a ete o no wan den sma ben dede dori wata, ma e lasti ten di a o kon fu faya a o vernietig yu gon liba. Oké, ati fu en bonu. 16. Bika Masra e kon fu strafu ala sani di e libi nanga faya, en ala sani di e libi nanga faya, en nanga bigi feti. Den wan di Masra o kiri o furu. Di Kristus o kon, den sma san a o kiri den o hila. Oké, 17. Den sma di poti densrefi aparti en krin densrefi fu tyari offerandi ini bromki dyari. Den di e waka, den di e waka baka den sma di e du a sani dati. Den di e nyan agumeti. Te Kristus kon, den e nyan agumeti. Den san u ta leisi aki, den san den sma den o de a libi eti. Den wan san de a libi, hen a o kii no. No, no piki mi, ta hoi di i kina meti fu en, i kina wet fu en, no e dede go no, andi, no, piki mi taki ta yu o meen go a hemel. Piki mi taki dag des opstanding yu o go a i koninkrijk fu en. Bika den sma san u ta leisi aki, den sma aki den á dede. Ma di a o kon no a o kii den. E a o kii den sma aki, dati wil zeggen, sei du i soni, hen i dede go no, ini daka di yu o opo baka. A o bunu da yu, i sem wet no, i sem wet no de ta geld da den wan sa dede. Ka. Oké, oké, meki mi leisi ete wan pasi. Den di e nyan agumeti, meti di no krin ini Gado ain nanga moisi moisi. Ala den sma dati o dede makandra, na so Masra taki. Kaba fu en disi, disi da einde di a ta profeteri taki ta di a o kon, ati fu en o bonu, a o vernietig un meni sembe. En di a o kon na aki un meni sembe, den o tan nyan agumeti eti, den o tan nyan moisi moisi, ku hii den onrein meti, San a sikiifi a Leviticus 21, den o tan ya, den luku gaanse gon liba. Den beti na den onrein beti, hen den ta promote a tv hii daka. Fa den kai di gaanwan di gaan gi den a sasa na ande. Mi feikete a nen fi en. Lobster den ta kai en. Mi feikete a nen fi en a Saanan tongo. Ma wan gaanwan, gaanwan tu. Watabasu scorpion di de. Watabasu scorpion di de. A dingo. Den sortu sonde den ta promote a felon. Den sonde den ta promote a restaurant fi i ta luku. Na den ta si taki ta i goon liba tu. Ma didibi hen a i goon liba, ne ma didibi hen ta tii i goon liba, èn te didibi ta tii i goon liba, den soni san ya, den soni san ya mag du, den soni dati didibi o ta lei fi i du. Èn luku i goon liba. Den kina aki, èn na den kina fu Leviticus 11 no. Ma hii den geboden san Gadu taki ta wan mag du, den soni de so didibi ta promote a social media. A ta gebruik social media fu promote den soni de no, mensen ben ta du den soni de. Mi en ta ai, omdat gaanse sma ben ta du den soni de no. U bunu. Nono, baa ku sisa. Ya mag nyan onrein beti, a sikiifi a wet fu Gadu. Ya mus mei Kristus na den kristen, den zogenaamd pastor, den kristen pastor, a ku pastor, eso aki, kon piki tan i mag nyan den taku yeye hen ta lei na den yeye na u Gadu a kumutu. Èn i buku Paulus, wan oto daka mi o du i buku Paulus na den over den taki ta di yeye pikin ta mus nyan onrein beti. I soni de wan hii boto betekenis. Na san den lei u a keiki taki ta, omdat a pikin ta a mus nyan, a mus slakti no a nyan. Nono, i soni a nango over libi sembe, na, sorry. A nango over beti se, a nango over libi sembe. Ma oto daka no mi o du i video na ande baka. Ben mi leg u uit andi dati betekenis di buku Handeling hoofdstuk 10 na ande, ya. So, disi ben de a video over kina. Mi hoop a de duidelijk dati i begrijp. Shalom.